Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit min cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please stand for our opening hymn for our novena to Saint Padre Pio. As we chant or pray with lasting faith, bless, O Saint, thy gift of grace. For thy precious life, which in joy I bear, penance men, or saint is fair. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sight, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, bringing grace like pristine dawn. For the light of Christ, O our saint, have shown, be our strength when we are home. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sight, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you loved the sick more than yourself because you were able to see Jesus in them. You performed many miracles by healing patients in the name of Jesus and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us so that sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored so that they may benefit from the Holy Spirit and therefore thank and praise God forever. Please kneel for the efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Altogether, hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Us. pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your request. Amen. Please stand. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As in the As- beginning, as it was in the beginnings, now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany.
Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh, yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to an orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai may nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Uli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan po ikapitong semana paka Pasko. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot ni Daan Salazar, Ella Marie T. Romero, Charis Liton, Garcia Family, Mary Francen Yap, Rachel Ann Moran, for the blessings received, dolot kan Armenia Family. Mga special na intensyon to pass the NCLEX this May 21, 2024, dolot sa kahagadan ni Micaela Alcantara. Petition sa kahagadan ni Corazon A. Bonagua for healing of an innocentia sa kahagadan ni Christian and Allen. For pre-bar review of Ulysses, dolot ni J. Ann. Asinman sa kahagadan ni Mary Francen Yap. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Vicente, dolot ni Angelica. Sa kalag ni Desiderio Potenciana, dolot ni Medis Simanes and family. Sa kalag ni Rosemary, dolot ni Ann Salazar. Sa kalag ni Cedar Jeronimo, dolot kan Daet family. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuong. Manwan magarawit na madya, paladan ka na kulang biyayang pangako niya, nagsirap na kulang biyayang
gayang pangako niya, magsirag na. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka Bos, mga tugang. Marahay na hapon man po sa imo, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka man nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherak ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbukas para sa mo, kantata, kan panahon na daing kasagkoran, huli kan pagburaway kan sa imong Kristo, asin pagliwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami warasan na sa pakiheras sa dakulang atang, magtalubo kami sa samong kaimbudan, asin magkusog sa pagtubod. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Mateo niyato an enot na babasahon. Enot na babasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, anhadeng si Agripa, asin si Bernice, nag-abot sa Cesarea sa pagtaong galang ki Festo. Nagkapirang aldaw sinda duman. Inusip ni Festo sa hade ang kaso ni Pablo. Sarong lalaking nabibilanggo, iwinalat sako digdi ni Felix. Pagduman ko sa Jerusalem, isinumbong siya sako kan mga puoning kapadean asin kamagurangnan nin mga Udeo. Hinagad na padusahan siya. Sabi ko sa inda na ang mga Romano daing ugali na magpadusa sa kiisay man. Enot, ang isinumbong dapat nahampangon ang mga nagsumbong. Nag-iriba sinda sako digdi sa Cesarea, asin tulos man sana. Kan masunod na aldaw, nagtukaw ako sa tribunal, asin pinaapod ang tawong ini. Kan kahampang na ang mga nagsumbong, daiman sinda nin ikinasumbong na krimen, siring sa mga pinaghuna ko. Pinag-iriwala ninda, mga bagay dapit sa saindang relihiyon, asin urog ng gayo, dapit sa sarong tawong gadana, na angaran Jesus. Alagad, sabi ni Pablo, buhay. Ninhuli tadai ko aram, kung paano ang paghukom kan mga bagay na siring kaini. Hinapot ko siya, kung buot niyang magpa-Jerusalem, asin duman, hukuman. Alagad, hinagad ni Pablo na sa iyang kaso itaas sa emperador. Kaya ako nagbuot na ibalik siya sa bilanggoan, sagkod na ikapadara ko siya ki Cesar. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinamugtak ning kagurangnan ang sa iyang trono sa kalangitan. Pinamugtak nin kagurangnanan sa iyang trono sa kalangitan. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawon sa iyang ngaran. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Hare paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinamugtak nin kagurangnanan sa iyang trono sa kalangitan.
Kun gurano kahalangkaw ang langit sa daga, siring kaiyan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. Kun gurano kaharayo ang sirangan sa sulnupan, siring man irarayo niya sa to ang satuyang kasalan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinatindog ning kagurangnan ang sa iyang trono sa kalangitan. Ang gabos sakop kang sa iyang kahadean. Umawa ang kagurangnan, kamugabos na kaanghilesan, kamong mamapangyari na naguutob kan sa iyang kabutan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. Ikaw kagurangan, andalan, ang buhay, asin, katotohan. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot ni Jesus si Simon Pedro, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako, urog kan pagkamot nindas ako. Simbag ni Pedro, opo kagurangnan, ara mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaba an sa kuyang mga kordero. Giraray hinapot, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako. Sinimbag, opo kagurangnan, ara mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, atamana an sa kuyang mga karnero. Ikatulong paghapot, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako. Ikinamundo ni Pedro na siya hinapot na makatulo, kunbaga namumuot siya sa iya. Kaya nagsimbag, kagurangnan ara mo ang gabos, ara mo na ako namumuot sa imo. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaba an sa kuyang mga karnero. Totoong sinasabi ko sa imo kanika aki pa, nagsadiri kang maghagkos asin maglakaw, kung sainan gusto mo. Alagad kung ika gurang na, huhunaton mo an sa imo mga kamot, iba na an hahagkos sa imo, asin dadarahon ka sa habo mong padumanan. Sa mga tataramo na ini, ipinasabot sa iya ang kagadanan, nahuli ka iyan siya mag-uumaw sa Diyos, dangan isinugpon, sumunod ka sako. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Sa tuyang enot na pagbasa na dagugnato so discussion ni Hading Agripa, saro siyang Herodian ruler na siya ang tagapamahala kay itong rehiyon kang Judea, asin man sarong Festo. Ining si Festo, iyo man ang Roman governor na responsable duman sa rehiyon kang Judea, asin sa mga pagkataraid kay ni. Ano ang sa indang pinag-uurunan? Ang pinag-uurunan ninda manunungod kay San Pablo. Si San Pablo na nakakulong duman sa Jerusalem. Puon kan siya magabot sa lugar na ito, asin man hinampang sa Sanhedrin, so Jewish governing body or Jewish High Council. Pinagtawan si Pablo ki trial kang naenot ng gobernador na si Felix. Ninhulitay ning si Felix nakaresibi ki mga reklamo laban kay Pablo hali sa mga lideres kan Hudiyo. And at that time, ining si Pablo, nagigibo man sa nakan misyon na pinagkatiwala sa iya kan sa tuyang kagurangnan na maibalangibo kan marahay na bareta, dangan magmukna kan mga Kristiyanong komunidad. Kaya anong ginibo kainin ni Pablo, nag-appeal siya duman sa Roman Emperor, duman sa Roma,
As ininhuli ta si San Pablo sarong Roman citizen, pinag-spare muna sa sayang buhay bago dangugon kay ining emperador. Pinagahalat niya sa momento na darahon siya duman sa Roma tanganing mag-apila sa emperador, asin man yaon sa iyang trial duman. Pero in the meantime, nadangog niya to na namidbidan niya si Hadeng Agripa, asin man suagom kay ni na si Bernice, pati naman nga ni su Roman governor, asin su mga Jewish elders and leaders. Sa kabus na ini, si San Pablo naging maisog, naging firm sa iyang pagtubod. Asin aram niya kung anoan sa iyang pinagsasabi. Asin aram niya na wala siyang sala. Pwede ko ta na ining si San Pablo mas pilion niya sumas pasil, sumas komportable. Pwede ko ta nang pilion kay ni San Pablo na hayaan niyo na sa nangaya na mag-iyo na sana ako duman sa mga pinagsasala ninda sa kuya. Araw kang blasphemy asin iba pa. Pero sa giraray, Saint Paul stood his ground. Aram niya pa no, na yaon ang persekusyon. Aram niya pa no na yaon ang pagpasakit, nadarakan pagbalangibog kan marhay na bareta. Pero naging dayupot siya sa iyang misyon. Naging faithful siya sa pinagkatiwala na trabaho sa iya kan mahal na Diyos. Pagabot niya to sa Ebanghelyo, saro man na pag-uururon. It's a conversation between Peter and Jesus. Hinapot ni Jesucristo si San Pedro, Pedro, namumutan mo ako. Sabi man ni Pedro, iyo kagurang na namumutan ta kaara mo iyan. Makatulong beses na aro kay ni suhapot ni Pedro, kay Pedro. Sabi kan mga Bible scholars, inida ang tulong paghapot kay Pedro, pagbawi ini ni Jesucristo duman sa tuluman na pagsayuma ni Pedro kang yaon siya duman sa harong kang halangkaw na padi. Ta kung babalikan niya to, pagkatapos baga duman sa Getsemani, kang nadakop na si Jesucristo, nagsusunod ining si Pedro, asin yaon duman sa harong kang halangkaw na padi na si Anas, hinapot siya kang surugoon. Bako ngaya kaibanan ka kay itong Kristo? Sa katulong beses sa iyang pagapot, tulong beses man na pinagsayumahan ni Pedro. Makangalas na si Jesucristo, iyo ang nag-first move sa pagbalik kay Pedro sa orihinal niyang estado bilang leader kan mga disipulos. Data manadangog sa Biblia na nagsorry si Pedro. Day niya to nadangog sa Biblia na sinabihan ni Pedro sa Jesucristo, kagurang nanhaputan na ako kung namumutan ta ka. Si Jesucristo mismo ang nagkaigwanin initiative na mag-reach out kay Pedro asin haputon kung namumuot siya talaga sa satuyang kagurangnan. Patapos naan sa tuyang selebrasyon kay ining Pasko kan pagkabuhay liwat. And throughout the season of Easter, we have been given beautiful themes na paghurup-hurupan. Sa pagtatapos kan sa tuyang Easter season, sa Sunday, saro ini sa pinakamagayon na tema. Ining paghapot man sa satuya, despite our own sinfulness, despite our own failing sa buhay, padagos man giraray ang satuyang kagurangnan na nag-i-initiate na ibalik kita sa iya. Kaya magayon na haputon niya to, as in i-visualize niya to, ining paghapot kay Pedro bilang hapot man sa satuya. Namumutan mo man ako. Lugod ang satuyang simbag, siring man kay Pedro, iyo kagurang nan aram mo na namumutan taka. Dangan ipahiling niya to iyan
sa satuyang pagkabuhay, sa satuyang mga tataramon, sa satuyang ginigibo, arual daw. Tanganing magkaigwang laman, an satuyang pagsimbag na iyo kagurangnan, namumutan taka. Kaming idodolot, di sa mong pagkamot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatag niya momonyan, lugod maging tangdanin, kaligtasan para sa samo. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang, mako malugod kang Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kay raking hilinga an mga atang kan sa imong banwaan, asin tanganing an mga inako makabalik sa imo, an paghilig kan Espiritu Santo, maglinig kan sa mong kaisipan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagruhiyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli ka sa pagkarumpag ka lumang pagkabuhay, an gabos na sinisikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma an gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo bagin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magagan kay ni, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituban ng kapagaygay sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, na ngahas kitang magsabi, Aman mo dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo, haray paghilingan sa mong mga kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Peace. Pero Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Toninoma. Sa kong tataramon, tulay ng Diyos na kagurangnan, ang katawuhan, makakaarap, pagkamot, iyo ang dahilan. Siyang kagurangan, nagdarakal katotohan. Siyang paglaom, magtataon in puso gasin